El fundamento del lenguaje humano. El verdadero padre Ñamandú, el primero, de una pequeña porción de su propia divinidad, de la sabiduría contenida en su propia divinidad y en virtud de su sabiduría creadora, hizo que se engendrasen llamas y tenue neblina. Habiéndose erguido de la sabiduría contenida en su propia divinidad y en virtud de su sabiduría creadora, concibió el origen del lenguaje humano. De la sabiduría contenida en su propia divinidad y en virtud de su sabiduría creadora, creó nuestro Padre el fundamento del lenguaje humano e hizo que formara parte de su propia divinidad. Antes de existir la tierra en medio de las tinieblas primigenias, antes de tenerse conocimiento de las cosas, creó aquello que sería el fundamento del lenguaje humano e hizo el verdadero primer Padre Ñamandú que formara parte de su propia divinidad. Habiendo concebido el origen del futuro lenguaje humano, de la sabiduría contenida en su propia divinidad y en virtud de su sabiduría creadora, concibió el fundamento del amor. Antes de existir la tierra, en medio de las tinieblas primigenias, antes de tenerse conocimiento de las cosas y en virtud de su sabiduría creadora, concibió el origen del amor. Habiendo creado el fundamento del lenguaje humano, habiendo creado una pequeña porción de amor, de la sabiduría contenida en su propia divinidad y en virtud de su sabiduría creadora, el origen de un solo himno sagrado lo creó en su soledad. Antes de existir la tierra, en medio de las tinieblas originarias, antes de conocerse las cosas, creó en su soledad el origen de un himno sagrado. Habiendo creado en su soledad el fundamento del lenguaje humano, habiendo creado en su soledad una pequeña porción de amor, habiendo creado en su soledad un corto himno sagrado, reflexionó profundamente sobre a quién hacer partícipe del fundamento del lenguaje humano, sobre a quién hacer partícipe del pequeño amor, sobre a quién hacer partícipe de las series de palabras que componían el himno sagrado. Habiendo reflexionado profundamente de la sabiduría contenida en su propia divinidad y en virtud de su sabiduría creadora, creó a quienes serían compañeros de su divinidad. Habiendo reflexionado profundamente de la sabiduría contenida en su propia divinidad y en virtud de su sabiduría creadora, creó a los Ñamandú de corazón valeroso, los creó simultáneamente con el reflejo de su sabiduría. Antes de existir la tierra, en medio de las tinieblas originarias, creó al Ñamandú de corazón grande, para padre de sus futuros numerosos hijos, para verdadero padre de las almas de sus futuros numerosos hijos, creó al Ñamandú de corazón grande. A continuación, de la sabiduría contenida en su propia divinidad y en virtud de la sabiduría creadora, al verdadero padre de los futuros Caraí, al verdadero padre de los futuros Cacaira, al verdadero padre de los futuros Tupá, les impartió conciencia de la divinidad. Para verdaderos padres de sus futuros numerosos hijos, para verdaderos padres de las palabras almas de sus futuros numerosos hijos, les impartió conciencia de la divinidad. A continuación, el verdadero padre Ñamandú, para situarse frente a su corazón, hizo conocedora de la divinidad a la futura verdadera madre de los Ñamandú. Caray Ruete hizo conocedora de la divinidad a quien se situaría frente a su corazón, a la futura verdadera madre de los Caraí. Cacaira Ruete, de la misma manera, para situarse frente a su corazón, hizo conocedora de la divinidad a la verdadera madre Cacaira. Tupá Ruete, de la misma manera, a la que situaría frente a su corazón, hizo conocedora de la divinidad a la verdadera futura madre de los Tupá. Por haber ellos asimilado la sabiduría divina de su propio primer padre, después de haber asimilado el lenguaje humano, después de haberse inspirado en el amor al prójimo, después de haber asimilado la serie de palabras del himno sagrado, después de haberse inspirado en los fundamentos de la sabiduría creadora, a ellos también llamamos excelsos verdaderos padres de las palabras almas, excelsas verdaderas madres de las palabras almas. Esto se encuentra en la literatura de los guaraníes, en las versiones de León Cadogan.